Reit, ni'n dilyn thema priodasol yn y gegin wythnos yma. Pwdin Siocled Gwyn a Mefus i orffan, sgwni de. Ie. A dim ar oglio hyfryd bad, fi'n goffi'n dechrau paratoi yw stwff. Mae o'n neis ofnadwy, ac yn eitha asgan, fe ryw fath o mwys ydw i'n greu. Deud hynny, mae'n lot o galeri yna fo, ond mae o'n neis. O, dim ots. Priodas, di de? Ie, wel o'n i'n meddwl heddiw, sy'n ni'n mynd, fel o'n i sôn, bod ni'n sôn am, tymo fel, mae'n lot yn i gyd yn di wylio'r ffrog neis yn meddwl am fel tywysoges, a beth sy'n am pink. A wedyn, be dwi'n neud ydy ni ryw fath o gacen. Dwi wedi cychwyn i ffwrdd, dwi'n gada chi'n gallu gweld y fan hyn, jyst gwaelod, jyst fel da ni'n neud cacen gaws. Felly, jyst efo fisgedi, di torri fyny fel arfer, a'i menyn di toddi, a jyst i reid yn gwaelod y tin. Felly, mae hynny'n hawdd i wneud, dydy. Dydyn, da ni symud at yr gymysgfa nesaf, Haen Siocled. A mae gennau siocled gwyn y fan hyn, ac o'n i'n doddio dros padell o ddwr, a dwi wedi rhoi mymryn bach o'r hufen. Mae yna hufen yn mynd i fewn i fo, hufen chwipio. Dyn o chydig yn mynd i fewn i fan hyn rwan, a wedyn mae'r gweddill gynnau y fama wedi'w chwipio. Ond i dywychu hwn, be da ni eisiau greu fel rhyw mwys, da ni eisiau gelatin. A dwi'n gwybod fedrwch chi ddefnyddio gelatin ar y ffurf fel deilen, neu fedrwch chi fynd, dwi'n hoffi defnyddio'r un powdr hefyd. Dwi'n dweud powdr i fewn mewn desgiw bach fel hyn, wedyn bach o ddwr, 2 lwyfwrdd o ddwr, gadael o fynd yn eitha fel spongy fel dyna, a wedyn dwi jyst yn doddio wedyn mewn dŵr poeth. Reit. Dyma'n hawdd, dwi'n gweld hwnna'n hawdd. So unrhyw ddisgyl bach? O, fedrech. A dwi jyst yn gweld yr ei powdr yn hawdd iawn. Dyn, da ni rhoi gweddill yr hufen i fewn. So dyna di'n Haen Siocled Gwyn ni rwan. Oes, a dwi wedi mynd am siocled gwyn da. Priodas, Dwi'n watch am i rôl o. A dwi wedi mynd am siocled gwyn da fel o'n i'n dweud y fanna. Reit, gymysgu'n fwy trwyadol wrach, a da chi jyst yn tywall hwnna wedyn ar y gwaelod. So hwnna ydy'ch haen chi. A wedyn wrth gwrs mae hwn eisiau setio. Ie, felly oergell. Oergell, ac am bod o gyda'r gelatin a'r siocled, mi neith o setio'n reit fuan, neith o setio mewn ryw 20 munud. O, neith o. Felly, da chi'n gwrdd aros yn hir. A tra bod chi'n aros wedyn, be o gynnau fan hyn rwan, eto dwi'n gwybod chi'n gallu gweld, mae gynnau fan yma rwan yr mefus bendigedig yma. Mefus, dyma nhw, a o'n i jyst i chwarteri nhw, a dwi jyst yn rhoi mymryn o siwgr, di hwn i mymder hi felys, a da chi'n gweld mae jyst wedi toddi, a wedi dechrau oeri digon wan. Achos mae'r mefus yn dechrau dod yn ei tymor nawr yn dyn nhw, so maen nhw'n neis. Ydy, maen nhw flas neis. Mae well os fedrwch chi wneud nhw fel piwre, dyn nhw drwy'r blender, a wedi gwneud hwnna, be ydych chi eisiau wneud, wedyn y cam nesaf, fydde rhoi'ch gelatin. So i ti'n neud y piwre ar ôl y cam yna yn y sosban? Ia, a wedyn dwi'n rhoid y gelatin eto, un sachet bach o gelatin, wedi'w doddi'n union yr un ffordd i fewn fel yna. Felly, un sachet ti'n dyn yn bob un? Ia, un sachet yn bob un. Na ni. Reit, so cam yma, wan, di mae gynna hufen eto, a wedyn mae'r gymysgfa pink yma yn mynd i fewn. Mynd amdani. Ond mae'n flaws neis ffres ar hwn. A wedyn, fel da chi'n gweld, beth sy'n di ddigwydd, mae hwn wedyn, pan mae hwnna di setio, da ni jyst yn dywall ar ei benno. A wedyn, swn i'n oeri'r holl beth am ryw 2-3 awr, beth fel yna. So, lle ti'n neud yn y bore, si ti'n cael bobl draw i gysgu? A mae'n iawn, ti'n mysio gadw dros nos? Na, dim rhaid i chi. Na, dim rhaid. Dwi'n yn gweld llawer o liw yn hwnna, so felly swn ni yn dueddol o reid rhyw dwtsh bach o binc. A da chi'n gweld ma'r yn wylo fi. Dwi wedi gwneud i'r un dwi'n diweini wan. So dewch chi ni weld. Dyma hi wedyn. O, mae mor glws. So mae'n dod allan. Ti'n bysa hwnna'n neud? Ti eisiau neis gyda di? Ti eisiau bedydd i ferch fach neu rhywbeth fysa? Ti eisiau pen blwydd? Hawdd chi. Dwi'n meddwl bod hi'n gymleth, a mae'n hawdd iawn. A wedyn dwi yn mynd i orffen fwy o hufen. O, waw. Gyd ti binc yn hwnna hefyd? Dwi wedi rhaid twtsh y binc. Bach o hufen fel hyn. A wrth gwrs, dwi'n siŵr, da ni'n iawn ar amser i chi gael blasu. Di lot amser, di boed y da ni'n iawn felly, dim haen mi rithro. So dwi wedi rhoi hufen dwbl y fan hyn, a fel dwi'n dweud, dwi wedi jyst rhoi chydig o binc, jyst swirlio fo drwy'r fowlen, fel bod o, da chi'n gallu gweld bod o swirls. Tynnu fforc trwy fan hyn. Ia, dyn rhoi rhyw fymryn bach. Cofiwch adra os ydych chi eisiau unrhyw sait gen i'n y studio, e-bostiwch ni prynhawn@tinopolis.com. Dwi'n gwybod bod hi'n anodd i ysgrifennu bob dim i lawr fel da ni'n siarad fan hyn, ond e-bostiwch ni, gewch chi'r cynwysion i gyd hefyd ar dull ar sydd i baratoi bob pryd yn ei baratoi. Felly, ewch amdani os ydych chi eisiau rhoi cynnig y gacan neu ar yr
ci goen, hyfryd. Oedd yn hyfryd gyda llaw unwaith ges i gyda llaw ffordd. O'n i'n iawn. Dwi dal wedi cael darn na'i gyfadda. Dwi wedi cael siom. Wel, ti ddim wedi, mae well wedi gorffwys wrth gwrs. So gorau oll os fedrwch chi reid i pint. So da ni yn mynd i dorri hwnna. Gai jyst dweud ti, Elwen, cyn bod ti'n torri hwnna, ti'n gwybod ti wedi bod yn sôn am ddefnyddio gelatin. Mae nifer o bobl yn nerfus iawn am defnyddio hwnna. Ydy, ac dwi jyst yn gweld bod hynna'n hawdd. Chi'n gwybod, rhaid y pwdr i fewn, dwyl o ddwr arno fo, a wedyn dwi jyst yn eistedd o fel hyn mewn sosban bach o ddwr a gwres isel, a mae o jyst yn toddi'n glir, a mae'n hawdd wedyn. Beth dwi wedi gweld, yr heina na yr sheets gelatin, ia? Ia. Os chdi fa heini? Mae heini'n iawn. Sut chi'n defnyddio heini ta, os yn hwn? Ti'n amlwg yn toddi hynna mewn dŵr yn dweud, a wedyn, ond gewch chi ddefnyddio beth bynnag liciwch chi. Dwi'n credu o hwn o fwy o ddillen ffasiwn wrach yn dweud, ond dwi'n gweld o'n gweithio'n dda, lle mae fyny chi'n hollol. So dwi jyst yn mynd i reid bach yn fwy, y fan hyn wan. Ac am bod ni yn meddwl, bach o protos, ac ati mae gennau glitter bwytadwy wan. So eisiau ni fynd bach o bink a glitter. Mae'n bink treloiw bron iawn. O, mae hwnna'n lyflu. Hai gyfa, dwi'n mynd i ddechrau o beth i fod i fita ni. Wel, ti'n medru bita hwnna. Mae'n rhywfaint o'n 5 dydd ni fanna. Wel, Fefus ar y top. Just y canol. Reit, dwi'n mynd i dorri fewn. Ie, ti'n fawr arfach. Ond Elwen, ti wedi rhoi fisgedi plaim ar y gwaelod, mi fedri di ddefnyddio sinsir, neu os rhywun falle gael lergedd, i ti'n gallu defnyddio unrhyw beth ar y gwaelod. O, yn hollol, dwi'n chi beth bynnag liciwch chi. Pisyn cynta o'r un anodd i gael mas wastodau. Ie, na ni. O, siwlwch ar hwnna. Chweith yn mynd i gael. Gai fi gyntaf, tro fa. Ti'n i gael plat arall a wedyn a'i dorri. Alla i gael hanner hwnna. Oce. Diolch. Ond dwi'n mas o hwn yn neis i ddathlu. Mae yna rei bobl yn mynd i wneud partion stryd ac ati'n does. Nes chi'n troi fyny fel hwn, dwi'n siŵr sa bobl yn meddwl. Ond dwi'n jyst yn meddwl bydde fe mor hyfryd i ferch fach sy'n cael pen blwydd neu rhywbeth. Mae'r tywosiog yma'n digon hapus efo hwn. Dwi'n falle mae tywys egesa. Mae'n hyfryd. Mae'n mor... Neis yn dweud. Ac eitha osgam, er bod yna lot o hufen, mae'r ansawdd fel mwys yn dydy. O, Elwen. Neis.